Ɛn bɛ kulɛ lɛl di mi nya dee nyaŋ na ku moc kɛ riɛk ɔ. Ni ca ba̱ny mɛ ya ba̱ny nya dee nyaŋ ɔ cä kui̱c ni cɔal i̱ nya kuum mi thi̱n jiɛr. Ayo, ɛn cä kuɛn ɛ yɛ thuk ɛ riar. Nya kuum mi thi̱n jiɛr. Ciɛ maarɛ ji̱ cieŋda la wee kä Facebook. Bɛ rɔɔdɛ ku moc kɛ kuän di̱i̱t ni̱nɛ. Bɛ ku wa walaya, walaya, ruac ɛ thok jalam ɛ thok nuäärä yɛ kui̱c. Ɛ nya kum ɛ thi̱n jiɛr kɔl ɛ guic. Mɛndan. Min yɛ wä nɛn ɛ nya dee nyaŋ. Cua kui̱c ɛ wee rɔɔdɛ yuɔr ɣalädɛ, ɣalädɛ mɛ dee kuän mɔ dee cam kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Ga̱a̱c ɣɔaa kuän tuul piny. Kualɛ mi̱th kɛ lɔc nyamdan ɛ nya dee nyaŋ mɛ ca ba̱ny kä mɔ Ŋundɛŋ. Ɛn dee nyaŋ ɛ ɛŋ näk ɛn ɣɔɔ kuä moc ɛn in dee ŋɛ din ɛ tëk gua̱a̱dɛ ɛn diɛn te mar. Ga̱a̱c ji̱ cieŋda. Camɛ kuän kɛ walay, walay, walay. Ala wä biɛ nɛn ji̱n kuän, kuän ɛn kuɔl ɛ cam kä thuk cɛn cɛ thɛt cieŋ. Gua̱a̱th tëë thi̱n kä mɛ yal Singapore. Ci naadɛ ni kɛ riɛk mi go̱o̱r mi̱eth. Wer go̱o̱r nya kumɛ thi̱n jiɛr, nya kumɛ dɛn thi̱n jiɛr. Bi lɔcdu, bi lɔcdu rɔɔdɛ lɛp a. Gat la kuänɛ camɛ ni gua̱a̱ bɛ muam ni kɛ ta̱yɛ dan i̱ lar kulaŋ ɛ cɛ ɣöl wen ɛ nɛ ma gat ci gua̱a̱r ɛ jɛn. Cärɛ mo̱k i̱ kɔn ɛ näk mëëdan. La nyueydä ɛ jɛn dee gat ɛmɔ cɛ wee bat ɛn tekɛ gat ɛmɔ ɛ jɛn duundä. Cɛ wee ŋuɔk ɛmɔ ɛ ku a ŋuɔk wi̱i̱ dhok ɛ gɔaani cɛ wee jɛ ŋuɔkdä. Dak jɛ la wee wi̱i̱ kam nath ɛn ba ruɔn ɛ kam nath ɛn ɛn kɛ wee cɛ na kɔc dak kɛ cɛ na kɔc dak ɛ kɔaŋ. Ga̱a̱n nya kumɛ thi̱n jiɛr. Min jiɛk ɛ wen ɛ nɛ gat cɛ kulɛ thal. Kɛ ɣöö mi̱th ɛ kä thuk kä ruaadɛ. Kanɛ mɛ nɛn thilɛ raan, thilɛ raan ɛ yaŋ ɛ kɛl mi la cɔwdɛ. Mi rek ɛn kɛɛl thilɛ jɛ. Cam kuɛn kɛ walay ya, walay ya ŋä, ya cuni ya dɛr, ta dɛr cuni ya ŋu. Jiec, jiec, jiec. Mi yio̱k thil mëëdan jɛ ni wä bol bɛ rɔɔn lar ni ti gat mi tɔɔt mi a yi wiee ni yɛ. Ciɛ bar yɛ ci yɛn Facebook dɛ ci yɛn ku moc kɛ sharing. Ɛnɔnɔ. Nɛ jɛ ɛn mɔ la wurɛ nɛ yɛn a. Rol cɛ wä tɔt bɔn gat yɛn ala wä rɛ nɛ mi ca kul wä moc kɛ na pan ba wä loc ni kɛ la ti jiɛk naŋ na kä thiec yɛn ni. Mi a kul, mi a ciö ran kul mɛk banɛ kul wä nikä. Mɛ dee naar kul nyier rɔ ɛ pan ni kɛ lat kɛ ji̱ cieŋda. Bi na tik bɛ wä tɛɛr ram mi dɔl tɔk. Ɛnɔnɔ. Bɛ wä tɛɛr ram mi dɔl tɔk bi lɔcdɛ bɛ lɛ tɛɛth kɛ tin kɔn ɛ lat kɛ kä media. Ɛnɔ. Ciɛ ɛn mɛ ɛn nya kum thi̱n jiɛɛr nɛn ɔ cäŋ ci lɔcdɛ tek mi̱eth. Bä rɔɔdɛ ɛ jɛn ɛn tɛmɛ kä yi nhial cɛ te thi̱n. Bä kul wä nikä kä cɛ ɣalädɛ yɛ yuth thuk mɛ ɛn luɔc jɔkɔ nɛ. Kɛ yɛ luɔc ni̱n mɛn ɛn kualɛ wä kiɛɛr ɛ luɔc kä ɣalɛ cɛ thil luɔr yɛn kɛl yɛ cam ni mɛndan. Cua jiɛt ɛ lɔ war yɛn ɛ ŋa̱t ɛ lar gat luaak paŋ ŋuɛl ɛ gat ɛ can ɛ tekɛ cam nhial gui̱ gat ɛ ji̱ cieŋdan. Can ɛ tekɛ cam nhial. Ɛnɔnɔ thiecɛ jaydɛ mɛndan ɛ la kɛn a wiaa gɔp kɛɛl. Cɛ gul kui̱c ɛ gat ɛ tɔn ɛ dan yɛ kap, cɛ gɔp cɛ rɔɔd ɛ kap kä kuat. Ɛnɔnɔ. Kä cɛ ruac gua̱n liŋ ɛ cu bi piny, ɛ cu bi piny. Ken gat luaak liŋ, gat luaak wä wi̱cdɛ. Ku jiɛn ɛ la warɛ nɛ nɛ gat ɛ duɔ̱ɔ̱r canɛ te cam nhial gat raan cɛ ku lɛ bɛt ɛ kecä wala cɛ ku lɛ lɛl di. Ɛ jɛn kulɛ yɛ duun ɛmɔ ni näk ɛ nya kumɛ dɛn theny jiɛɛr. Cua rɔɔdɛ yuɔr ɣalɛ, cua tɛŋ, cua tɛŋ, cua tɛŋ. Cua ben tɔɔc ɛ tuucni. Mɛ ɛn kualɛ loc jɔk nɛnɛ cua nyɔk ni nya kumɛ dee thiec jiɛɛr kɛ ni̱n ɛ jɛn cua wen ɛ dee cɛ wee cɛ ci dhuɔ̱ɔ̱r ka dhɔt dhuɔ̱ɔ̱r cɛ wee ci dhuɔ̱ɔ̱r ka dhɔt dhuɔ̱ɔ̱r. Cua nyɔk ni yɛ jiɛl thi̱n ɛ gɔm ɛn nɛnɛ ɣalɛ yɛ lak ɛ yɛ wä bayac. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r yɛn kɛ kɛl. Kä kuanɛ tekä ŋätdɛ. Kuanɛ tekä tin cä lath kä fridge cikɛ kööt, cikɛ kööt. Kɛ ɣaac ala ɣöö lɛl kɔn ala te nikɛ 30 minute. Nikɛ 1 hour, 2 hour, 3 hour bɛ kul bi ɣaacdɛ kul jiɛn. Cɛn a dee luaŋ a liɛp a nɛɛk ɛn guɛcä nhial ɛnɛnɛ. Ci nhial dɛm, nhial yɛ dɛm raar ɛn guɔmɔ thilɛ thurbil. Thurbil ɛ yɛn ya näk ɛ di ŋa̱t ɛ ni nɛy ri kɔn. Rol ɛ yɔŋ na rɔɔdiɛn thi̱n ɣöö ya na gɔɔy lɔaac no̱ŋ ɛ ji̱ riɛk. Mëë ya na ba̱ny duel ŋɔmɛ cua luɔ̱ɔ̱p piɛm ni duel. Buth, buth, buth. Cua duel piɛm ɛ yi thuɔ̱k. Cä jiök ŋu ku la riɛkdun. Cua yɔn ɛ ɣä inɛ duel lu inɛ piɛm cä jiök gɛ dee yɛn yɛn ji̱ nɛ teni. Dee yɛn. Kä mëë ɣän dua̱a̱c yɛ ɣän tek riɛk ɔ kɛ ɣöö cä yɛ ku la accommodate. Ɛnɔnɔ. Cä kɛ jiök wiaa raar a kuɔc. Ëë thil ram ni thɛn nɛ yɛ kä jɛn kui̱c kɛn that ɛ yɛn kɛ kɛl. Mi ci dee wen ni mi ci kɛn dee wä that kɛ mɔ kuɛn ɛmɔ la kam wen ɛ nyaaw ni kä dee jɔɔt duël. Ji̱ liɛŋ ruac Kuɔth mɛn dɔ̱ŋ ɛ bä lim yɛ. Ala ɣöö ɛn cä tekɛ riɛk, cä tekɛ riɛk mi bäär. Riɛk kɛcni ala kɛc mi lɔw mi agɔmɛ da̱a̱rɛ kɛ da̱a̱rɛ jiɛɛk. Ɛn yio̱o̱k ɛ thuɔ̱k. Ti yio̱o̱k ɛ thuɔ̱k cakɛ kɔn moc kɛ yio̱o̱k ni ɛ col jɔl lul ga̱a̱c. Cuɔkɛ moc ɛ jɛn ɛ kuɛn la cɔl mandin. Nɔnɔnɔ. Cuɔkɛ moc kɛ yio̱o̱k, cuɔkɛ jak yio̱o̱k. Yio̱o̱k ti jiɛn dhieec cuɔkɛ jakä näkä Canada. Ŋɔmɔ lɛn wiak ko̱k birini bäkɛ nuŋkɛ. Ɛn tɛkɛ kɛn tini, kɛn tini gɔɔ. A wa daar kɛcɔ. Lɛl cikɛ rɔɔdiɛn nhɔk ɛn däŋ ŋäc kɛn ɛ jɛn gua̱a̱ny jɛ kɛn miɛth thi̱n. Kɛ ɣöö cä nyaw ni kä guɔ̱k ɛ ɣöö mi wä yɛn kɛ wä joc. Thilɛ gua̱a̱th bia kuɛn jek thi̱n. Cuakɛ la duɔ̱ɔ̱r cä jiök kɛ yɛn prɛɛni ta̱a̱ jiök duëël ŋɔ̱ɔ̱ŋ. Garɛ waat ti kɛc kɛ da̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lenyɛ ni mɛn diaal thi̱n. Palath nya kumɛ den thi̱n jiɛɛr lenyɛ ni mɛn diaal wi̱c mɛ. Ti cɛn ciötkiɛn bä la lat kɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ yɛ ril kɛ jɛn wäkä ŋa̱t ɛn ɛmɛ wäkä kɔɔt. Kɛ ɣöö mɛn ɛ tɔ̱ni cä kɛ kɔc luäk mëëdan. Mɔŋdiɛn ëë jɛn ɣöö ɛnɛ nyamaar ay. Ɛn täämɛ piri̱i̱dä mɛn di̱i̱t ku kɛn mɛn ɛ thɔt ta̱y ni däk kä Gambɛl kuakä lɛ wä näk. Tin ci cɔwkiɛn kɛ ba̱ny dɔɔr. La cɔwkiɛn wi̱i̱ a but gua̱a̱ i̱ ti nɛy gua̱a̱ dɔm ɛ nɛni. Ɛ i̱ ta̱a̱ kä muktäp ciɛ muktäp. Tëë gua̱a̱ny cɛ rɔɔdɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛn gɔm mɔ la lo̱k ni tha̱a̱ŋ da̱ŋ rɛw. Mi cien kɛ nya kum thi̱n jiɛɛr bɛ nyɔk ni jɛ jac gua̱a̱k kuan. Bɛ mi̱th bɛ lɔcdɛ thuɔ̱k bɛ yua̱n ni dɔm ɛ nɛth piny ɛ bɛ to̱l. Gaat ɛ li̱w ni cieŋ thɔ̱ mɔ ciek ɛ li̱w ni kɛn gaat kɛ buɔth. Cɛ kɛ jiök ɛn gɔaa la mɛn wi̱i̱ a lar jɛ ni nɛ piri̱i̱dä mɛn di̱i̱t. Kä wee cɔal a Australia lath ni dɛl thi̱n kɛ li̱w kɔn ɛ gaatkä. I̱ cɛ cɛn kɛ mëëdan i̱ ciek kɛ kɔc lar ni nɛ ɛn gɔaa mɔ la wee ci cɔwdɛ kul ben a nööŋ ni nɛ nyi̱t ti tiani. Kul a kuɔth i̱ thuut bɛ wee duel ɛmɛ kɔckä. Ŋuɛt mi wä nɛy wä ɣɔn lɛ yɔ. A wä nɛy la wä ɣɔn lɛ yɔ, bi jiɛt ɛ cu luar la wä dhɔ̱ cɛn bi lɛ kɔɔth, di bi kɔɔth ni jɛn lɛ. Gulɛ kui̱ ci wut gul ben duel mɛndan. Mɛn ɛ jɛn kuoth ɛ mac inɛ nɛ cu raan nɛn cɛ wa yoo a ŋa̱c jɛ bi dhɔl di ni bikɛ cieŋ. Cu jiök ni raan bi adun la bi raar. Adun la bi raar ŋuɛt jiɛŋ bi raar bi naŋ ɣɔ̱ku. Ala wä däk ɛ kuën nän kɛ kɔth. Kä tëëkɛ thɔn nath ciek kɛ kɔn. Ala kɔn cakɛ kuën, cakɛ kuën, cakɛ kɔc la̱t yɛ mëëdan, cakɛ kuën ga̱a̱c ala piny miak. Mëë kɛ kɔn ti̱n ni jɛrɛ kɛ 1992. Kɛ 1991. Cu ni wec ciɛ man ka̱a̱ŋ kä mi cɔal i̱ Ba̱ny Rial. Cä nɛɛk ɛ cuur. Cu nɛy cuur cu cam. Kä nyaŋ kiɛn thul mɛn cakɛ cam. Ɛ nɛy ku cop ɛ tɔr biey yien ɛn daan kam nɛk nɛ Ba̱ny Rial. Cakɛ jɔk kɔk ku bɛl. I̱ cu duɔɔr rɔɔdɛ ku pik. Mɛn ku nɛy wä ca nɛy jiök i̱ gaatkä, naŋ ɛ wut mi di̱i̱t, naŋ ɛ yɛ duëël, ɛn tɛmɛ thiɛŋ bi̱i̱m kɛ na. Ala wä yɛn cua bä raar yɔ. Ca wä ɣɔ. Ala duɔɔr, ala wä nɛ ci nɛy dee mɛ liŋ ɛn la wee jɛ jiec nath pik. Ku ram ɛ wɛth ɛ la gɔn cu rɔɔdɛ kɔn kä kɛm ni kä kɔy. Lunyde piny cu yɛn kɛ tol ci nyit wɛn ɛ nɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ŋuun in ci tuɔɔkɛ. Cä kɛ ji̱ ɣɛy. Ɛ ram ɛ ku ŋuac nikɛ ŋuacdɛ nyitdɛ. Ɛ ram ɛ ŋuac nikɛ ŋuacdɛ mi kui̱dun kiɛ kui̱da ci nɛ ŋäc. Kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱n wi̱i̱ raar mɛn ku riɛk lɛ nööŋ la wi̱i̱ a pɛk ɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Mëë ji̱n luny duëël ɛ bɛ wä gɔr gɔr gɔr. Mi ci ben yun thol lial lun ɛn ɛ bɛ luɔc jɔk bɛ wä ti̱i̱. Ala wä kol luɔc jɔk mi yɛri ji̱ nath. Gaa nuɔ̱ɔ̱rä gaa tekɛ culture mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ. Cu nɛy duel thiäŋ bɛ wä kup. Ci nyit wee wun kɛ wun jiäk tëëdi cu nyit puɔt cua nɛy ba̱ny duel. Mɛn ɛ jɛn i̱ cop ɛ thɔaŋ ŋuan kɛ run waŋ wakɛ puɔt cuakɛ loc ni kɛ nyaŋ in thul. Ci kuën da̱k ci nɛy dee loc thi̱n ni kuën da̱k kɛ kɔth. Jiɛc jiɛc. Garɛ ɛn walɛ gua̱a̱ bä kul wä thi̱n ɔ gɛ ci kuändä thuk. Kä kuanɛ cä nööŋ tɛ ci kɛn ŋa̱t lɛl kä go̱o̱r lɔcdä mi̱eth mi ni kɛ duŋ nya kumɛ thi̱n jiɛl ɣöö bä wä nyɔŋ ni yɛ guic ɛn rac naw.